nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw simsa, kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu akyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni July shata 26 ya, laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata, Singan ta praw 2 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe madat hkam la nna, de a hpang, buga ndau lamang hte hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Patrick Nau Lang Zau Jat Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw, Kano ladaw hta laban 17 rai nga ai, mabyin lam langai mi hpe tsun dan mayu ai. Sagu rem ai ma kaji langai gaw, laban jahpawt langai mi hta, shi a sagu ni hpe rem sin nga yang, nawku jawng na dingsi nsen hpe shi na dat ai shaloi, hkai sun makau na lam hku kamsham ai hpung masha ni hkawm sa wa ai hpe shi mu nna, shi mung Karai Kasang de matut mahkai mayu ai myit pru wa ai. Rai tim, dai ma gaw, ngai hpa tsun na kun, ngu myit lai wa ai. Shi gaw akyu hpyi ga langai mi hpe mung n sharin yu ai. Rai tim, lahput hput di let, ABCD ngu ai laika ga si ni hpe hti hpang nna, zet du hkra, shi a akyu hpyi ga ni hpe lang hte lang tsun lai wa ai. Dai aten e masha langai mi gaw, dai ma a nsen hpe na nna, nam sumum langai mi kaw na lagyim yu dat ai shaloi, dai ma gaw lata mayawn myi di nna, JKLM ngu tsun nga ai hpe mu lai wa ai. Dai masha wa gaw mau let, nang hpa majaw ABCD ni hpe hti nga a ta ma e, ngu nna san dat yang, dai ma gaw, ngai akyu hpyi nga ai, salang wa e, ngu nna bai htan tsun lai wa ai. Ngut nna dai ma gaw, ngai gaw akyu hpyi ga langai mi mung n chye ai, salang wa e, rai tim, Karai Kasang ngai hpe bau maka nna, nye a sagu ni hpe mung bau maka ya na hpe ngai ra sharawng ai. Dai majaw, ngai chye ai ga si yawng hpe tsun dat yang, shi Madu Karai Kasang gaw, dai laika ga si ni hpe shinggyim la nna, ngai tsun mayu ai hte hpyi mayu ai lam ni yawng hpe ka shapraw ya lu na re, ngu nna myit mada kamsham ai lam tsun dat ai. Dai masha wa gaw, mani sum sai hte na a myit masin hpe shaman ya u ga, nang tsun ai ga teng nga ai, Karai Kasang madat ya na re, ngu tsun let, dai shani e shi na lu na, kaja dik htum ai mungga hpe na la lu sai hpe chye na la nna, nawku jawng de lai sa wa ai. Mabyin lam gaw ndai sha rai nga ai. Dai gaw, jaw ai akyu hpyi ai myit gasat rai nga ai. Ma kaji gaw, ma langai zawn, kam hpa ai myit hte, sumsing lamu na Kawa kaw akyu hpyi nga ai. Ndai bat na kabu gara shiga hta kasa ni gaw Yesu akyu hpyi nga ai hpe mu nna, akyu hpyi ai ladat hpe sharin ya na matu, hpyi shawn lai wa ai lam hpe e na lu nga ai. Yesu akyu hpyi nga ai hpe mu ai majaw, kasa ni mung shi zawn akyu hpyi na matu n-gun lu lai wa ai. Kawa hte ga shaga nga ai shaloi, Yesu a hkrang hte myit gasat hta kasa ni shi hpe katsi la mayu wa ai lam langai ngai nga na gaw teng sha rai nga ai. Kasa ni hpyi nem ai shaloi, Yesu gaw, anhte a Wa e, ngu ai akyu hpyi ga hpe jaw ya ai sha n-ga, akyu hpyi ai lam shagu a hpang e nga ra ai myit masa ni hpe mung, shi gaw lam lahkawng hpe sharin ya lai wa ai. Myit n daw n hten shakut shaja ai hte ma zawn kamhpa ra ai lam rai nga ai. Yesu a prat hta akyu hpyi ai lam hte anhte akyu hpyi ai ten shagu e myit hta bang da ra ai akyu hpyi ai myit gasat ni hpe dai ni e bai myit yu nga ga. Langai hta e Yesu a prat hta akyu hpyi ai lam rai nga ai. Yesu gaw anhte yawng a akyu hpyi ai lam hta katsing ningli rai nga ai. Kabu gara shiga hta shi gaw bum ntsa de shing n rai, katsi katsang re ai shara ni de shi hkrai sha sa nna akyu hpyi na matu ayan galaw lai wa ai hpe mu lu ai. Kabu gara shiga ni hta Yesu a sak hkrung lam hpe kadun dawk tsun da tim, akyu hpyi ai hte akyu hpyi ai ngu ai ga si ni hpe anhte a Madu hpe tsun ai shaloi, n law htum 25 lang tsun lang da ai hpe mu lu nga ai. Akyu hpyi ai gaw, Yesu a prat ting hta aten hte n-gun atsam law law hpe la lai wa ai. Yesu sumsi lamu de lung wa ai hpang, ya e mung shi a wenyi magam bungli gaw akyu hpyi ai lam rai nga ai. Anhte a yubak mara ni hpe htingrai htingrat ya ai magam bungli hpe Kalwari bum ntsa e ngut kre sai rai tim, hkye hkrang la ai magam bungli gaw matut manoi galaw nga ai hte, sumsing lamu hta anhte a matu akyu hpyi ya ai hku nna naw nga nga ai. Hebre masha ni hpang de ka shagun dat ai laika hta, Yesu gaw shi a marang e Karai Kasang hpang de sit sa wa ai ni hpe tsep kawp hkye hkrang la lu nga ai. Kaning rai nme law nga yang, shanhte a matu hpyi nem ya na matu tutnawng hkrung nga ai, nga nna daw kaba 7 daw kaji 25 hta tsun da ai hpe mu lu ai. San Pawlu mung dai zawn myit ai lam hpe tsun da nga ai. Tara jeyang ai wa gaw kadai rai ta? Shi gaw si hkam nna bai hkrung rawt wa sai. Karai Kasang a hkra maga e hkaw dung nga ai hte, shi gaw anhte a matu mara hpyi nem ya nga ai. Roma laika daw kaba 8 daw kaji 34 hta mu lu ai. Akyu hpyi ai gaw, anhte a madu mungkan ga ntsa hkawm sa ai ten hta ahkyak ai shara hta lawm nna, dai gaw ya du hkra, sumsing lamu hta Yesu a ahkyak dik ai magam bungli rai nga ai. Akyu hpyi na matu aten n jaw ai rai yang, kadai mung Yesu a hpang hkan nang ai wa n mai byin nga ai. Anhte gaw Karai Kasang hte rau aten shalai ai sha n-ga, tinang a magam bungli shamu shamat ai lam ni yawng hkra hpe akyu hpyi ai hte kup da ra nga ai. Lahkawng hta e akyu hpyi ai wenyi lam yan rai nga ai. Ndai bat na kabu gara shiga hta, Yesu Hkristu gaw akyu hpyi ai lam a wenyi lam hpe akyu hpyi ai hta galoi mung n hkring n sa rai ai masha ngu ai ga shadawn hte lawu na ga si ni hte sang lang dan nga ai. N sip n sa akyu hpyi ra ai. Nkau mi hpe Karai Kasang gaw anhte n hpyi ai sha jaw ya ai rai tim, nkau mi hpe gaw anhte hpyi ai. Rai tim, masam maram yu nna matut hpyi ai shaloi she jaw ya ai rai nga ai. Galoi mung n htup n wai hpyi ai masha ngu ai gaw, akyu hpyi ai hta myit rawt ai hte n-gun n yawm ai sha shakut shaja na matu, Yesu n-gun jaw ai katsi ningli rai nga ai. San Pawlu mung tutnawng akyu hpyi nga na matu shadum jahprang ya ai. Ahkying ladaw shagu hta e akyu hpyi nna hpyi nem ai lam amyu myu hte, dai wenyi hta tutnawng e akyu hpyi nga nna, a maja nga let, chyoi pra ai ni nlang hte a matu mara n-gun n yawm ai sha, tut tut akyu hpyi nga mu, nga nna Ehpesu daw kaba 6 kaji 18 hta mu lu ai. Myit rawt let, tutnawng akyu hpyi ai gaw, anhte a makam masham hpe grau sung ai hku madun dan ai sha n-ga, anhte a makam masham hpe grau jat wa shangun lu nga ai. Kalang lang Karai Kasang gaw nang hpyi ai shaloi, kalang ta shawng n jaw nna, jahkring da chye nga ai. Dai zawn lam hpe myit daw myit hten ai lam hku n re ai sha, Karai Kasang anhte hpe wenyi lam yan hta shaman shakyang ya ai hku nna mu mada ra nga ai. Karai Kasang gaw mungkan lam hta kaja dik ai hpe lu na matu, shakut shaja na hpe shaman shakyang ya ai zawn, wenyi lam yan hta mung kaja dik ai hpe lu na matu, shakut shaja akyu hpyi na matu shaman shakyang ya nga ai. Ndai hku nna wenyi lam yan ngang kang ai ni tai wa hkra sharawt ya nga ai. Bai nna anhte gaw ma ni zawn kamhpa myit hte akyu hpyi ra ai. Karai Kasang gaw anhte a Kawa rai nga ai. Karai Kasang kaw akyu hpyi ai shaloi, anhte a Wa e ngu nna shaga na matu Yesu sharin ya ai. Karai Kasang hte anhte a lapran na matut mahkai lam gaw, kawa hte kashu kasha ni a lapran na sung htum ai hku matut mahkai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte a hpyen wa shing n rai, zingri zingrat ai wa n rai nga ai. Shi a shaman chyeju hpe atik anang la ra ai wa mung n re, de a malai anhte hpyi ai hta jan nna jaw ya mayu ai kawa mahtang rai nga ai. Shinggyim masha kawa ni gaw mara lu ai ni rai nga ai hte, kalang lang n kaja ai lam ni galaw chye tim, shanhte a kashu kasha ni hpe kaja ai lam ni jaw mayu nga ai. Dai majaw, sumsing lamu na Kawa gaw, shi kaw hpyi ai ni hpe kaja ai kumhpa hte laklai ai kumhpa ngu ai Chyoi pra ai Wenyi hpe grau nna jaw na n rai a ni? Anhte a hpyi shawn ai lam ni gaw, shi a shari shadang hte maren rai nna, anhte a matu akyu rawng ai rai yang, Karai Kasang sharawt dat ai lata ni gaw galoi mung kaman lila hte bai n ginhtang wa na ra ai. Chyum hpaji ninghkring Alexandra Maclaren tsun lai wa ai gaw, anhte a sumsing kawa a tsawra myit gaw n hkru n kaja ai lam n nga ai, n chye n chyang ai lam n nga ai, kanu kawa tsawra myit a npawt nhpang hkrang mahtang rai nga ai, nga nna tsun lai wa ai. Shi gaw anhte hpe grai hkum tsup ai hte hpaji rawng ai hku tsawra ai majaw, shi a kashu kasha ni ra kadawn ai lam ni hpe teng sha jaw ya na rai nga ai. Rai tim, ma ni gaw nlung ni hpe muk, lapu ni gaw nga, nkau gawk ni gaw udi re ngu nna shut chye nga ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpyi shawn ai hpe n ningdang kau ai. Shi gaw anhte hpe gung n jaw ai Kawa Karai Kasang rai nga ai. Tsawra ai hpunau ni e, anhte akyu hpyi ai shaloi, ma langai mi Kawa hpe kamsham ai myit hte hpyi ai zawn, anhte mung akyu hpyi ra ga ai. Karai Kasang gaw anhte hpyi ai mai kaja lam hpe galoi mung ningdang kau na n rai nga ai. Anhte hpe hkra machyi shangun ai lam hpe mung jaw na n rai nga ai. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang Wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang Wa kabu gara shiga hpe anhte a asak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkawr sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw prat naw daw hta laban 17 rai nga ai. Hti ang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Npawt Nhpang laika, daw kaba 18, daw kaji 20 kawn 32, Chyum Mungga daw 2, Kolose, daw kaba 2, daw kaji 12 kawn 14, kabu gara shiga, Luka laika, daw kaba 11, daw kaji 1 kawn 13, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Mose jau a seng namtau buga, Namtau mare hta shanu nga nna, ya ten Miwa mung, nawng hkam kaw du taw nga ai Monica Zinghkang Pri Seng hkut nna, kanu kawa hpe shakawn shagrau, ga shagawp da ai, ga shagawp hpe hti ya na nngai. Ngwipyaw ai shani rai u ga, kanu kawa nhtoi du shagu, nu yan wa a tsaw myit hpe dum nga ga ai lu. Nu kamhpa gring ai wa, an nau ni hpe bau maga, nu hpe karum wa sha lu, an nau ni hpe yu lahku. Ten shagu hta wa zet let tsang dinghku a matu, shakut dingyang pu ba ai nga n tsun. Wa kaw na hkrat ai salu salat, galai shai ya ai an nau ni a prat, htang ma wa a chyeju ni, malawt lam hpe myit dum, tinang a dinghku sha n rai, mayu dam a sinlum ai, magam hkringhtawng hpe shajaw, amyu mungdan hpe mung saw, jaw na kumhpa ngai hta n lu, chye ai mi hte shagawp let chyu tsun mayu ai. Hpungdim ga chyeju dum ai wa, nu a matu wa a n ja, an nau ni a tsawm n ma, anhte yawng hta lu ai da, moi shawng de na mahkawn hkawn sek, ya ten gaw kanu num jet, nu a myit masa hpe mung salam, hten sa nga ai prat masa shawng lam a matu shajin ya, hpa n tsang ra, nu sha nga hpaga lam mu, nu shakut dinghku matu kun rai dut, lam shagu hta anu hkrai, nu n lawm yang n ngut ai, an nau ni a nu re ai, an nau ni a anu a nsam, ten shagu hta tsawm n ma, dam lada chyeju hpring ai, nsam lam magup hta nu grai ram, shara shagu hta nu a lam, nu a atsam an nau ni salam, nu a chyeju hpe myit dik lu, hti n ma hkra law ai nu a chyeju wa, bai du wa sai kanu kawa nhtoi, nu yan wa hpe grai tsawra ai ga si hte shakawn dat nngai lu oi, nga nna kanu kawa ni hpe shakawn dat nga ai. Laiza jaw ginwang Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, shawng nnan wa a chyeju hpe shakawn ai. Jun lai shata 26 ya shani San Joakim hte San Ana poi nhtoi myit dum let mungkan ting na kanu kawa ni hte salang Patrick Lahtaw Hkawng Hawng hte salang Mawng Htun Lun yawng hpe Happy Parents Day rai u ga, myit masin hkumhkrang yawng hkam ja, Madu tutnawng bau sin ya u ga, grai marit myit dum dat nngai, yawng a matu akyu hpyi shakram dat nngai nga nna shana dat nga ai. Hkut Hkrat jau a seng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kai Nan gaw, ndai Jun lai shata 26 ya shani, San Joakim hte San Anna poi nhtoi hpe myit dum let, mungkan ting na kanu kawa tai sai ni yawng hpe Happy Parents Day rai u ga ngu shakram dat nngai. Yawng mung myit masin hkumhkrang hkam kaja ai akyu chyeju hkam la lu mu ga, shakram dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Malang Htu Raw mahkawn da ai, Jan hte Shata ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Dai ni na kanu kawa poi nhtoi shani hta e, tsawra ai kasha ni rai nga ai, Moring Hkam Ai Seng Mai, Monica Hkam Ai Ja Pawk, Michael Hkam Ai Zaw Hpang yan nau ni kaw nna, ya ten, Ruli kaw nga ai chyeju madu chyinghkai nu, Maria Numdaw Lumse, ngwipyaw hkam kaja ai, mying ngwi simsa ai chyeju hkam la lu nna, asak galu agut gu nga lu u ga, chyeju dum tsawra let, chyinghkai kanu hpe akyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Tsawbung Jau Ginwang Hkanu Yang mare kaw shanu nga ai Lucia Hpau Yam Hkawn Ra kaw nna, dai ni na kanu kawa poi nhtoi hta, mungkan ting na kanu kawa ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai, asak galu ai hte kashu kasha ni hpe shaman ga law law tsun shaman ya lu mu ga, Karai Kasang Wa galoi mung bausin makawp maga ya nga u ga ngu, laksan kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mai Jang Yang kaw shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, dai ni kanu kawa poi nhtoi shani hta, Bansau mare hta shanu nga ai, Wa Yawhan Maran Hkun Ai hte, Nu Agata Lamai Tsawm Yan hpe marit myit dum ai. Nu yan wa asak galu ngwipyaw hkam kaja ai chyeju galoi mung hkam la lu mu ga, mungkan ting na kanu kawa tai sai ni yawng mung, San Joakim hte Ana yan a katsi hpe la nna, asak hkrung hkawm sa lu mu ga, akyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Pakak Jau Ginwang Hkanan mare hta shanu nga ai, Sara num Monica Hpau Yu Lu Mai kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, dai ni na kanu kawa poi nhtoi hta, mungkan ting hta nga ai kanu kawa ni yawng a matu, laksan kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw nawku hpung masat da ya ai, san pra ai Joakim hte Ana yan a poi, kanu kawa poi nhtoi shani rai nga ai hte maren, mungkan ting hta nga ai kanu kawa ni yawng, Karai Kasang kaw na laklai ai shaman chyeju hkam la lu let, myit ngwi simsa, kabu gara hkap madat la lu mu ga ngu, anhte magam gun ni kaw nna mung, laksan kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jan hte Shata ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.